Neapolis atque Cratinus Aristophanesque poetae, atque alii, quorum comoedia prisca virorum est. Si quis erat dignus describi quod malus ac fur, quod moechus foret aut sicarius aut alioqui famosus, multa cum libertate notabant. Hinc omnis pendet Lucilius hosce secutus mutatis tantum pedibus numerisque facetus emunctae naris durus componere versus. Nam fuit hoc vitiosus in hora saepe ducentos, ut magnum versus dictabat stans pede in uno. Cum flueret lutulentus, erat quod tollere velles, garrulus atque piger scribendi ferre laborem. Scribendi recte ut multum, nil modo recce. Crispinus minimo me provocat: accipe, si vis, accipe iam tabulas, detur nobis locus hora. Custodes videamus uter plus scribere possit. Di bene fecerunt inopis me quodque pusilli, finxerunt ani miraret perpauca loquentis. At tu conclusas hircinis follibus auras usque laborantis dum ferrum molliat ignis. Ut mavis imitare beatus Fannius ultro, delatis capsis et imagine cum ea nemo scripta legat vulgo recitare timentis ob hanc rem, quod sunt quos genus hoc minime iuvat, ut pote pluris culpari dignos, quemvis media elige turba aut ob avaritia aut misera ambitione laborat. Hic nuptare insanita moribus, hic puerorum, hunc capit argenti splendor, stupet albius aere. Hic mutat merces urgenta sola deum quo vespertina tepet regio, quin permala praeceps fertur uti pulvis collectus turbine nequid summa deperdat metuens aut ampliet ut rem. Omnes hi metuunt versus odere poetas, faen habet in cornu longe fugae, dum modo risum excutiat, sibi non hic cuiquam parcet amico, et quodcumque semel chartis enleverit omnis. Gesti et a furno redeunti scire lacuque, et pueros et anus age dum paucum accipe contra. Primum ego millorum dederim quibus esse poetis excerpam numero neque enim concludere versum dixeris esse satis, neque si qui scribat utinos sermoni propior aputes hunc esse poetam. Ingenium qui sit, qui mens divinior, at quos magna sonaturum des nominis huius honorem. Id circo quidam comoedia necne poema esset, quae si vere quod acer spiritus ac vis, nec verbis nec rebus inest, nisi quod pede certo differt sermoni sermo merus at pater ardens. Saevit quod meretrice nepos insanus amica filius uxorem grandi cum dote recuset, Ebrius et magnum quod ēdecus ambulat ante, noctem cum facibus numquid pompōnius istīs audīret leviōra pater, sī vīveret ergō. Nōn satis est pūrīs versum perscrībere verbīs, quem sī dissolvās quibus, stomachētur eōdem, quō persōnātus pactō pater hīs ego quae nunc. Ōlim quae scrīpsit Lūcīlius ēripiassī, tempora certa modōsque et quod prius ōrdine verbum est, posterius faciās praepōnēns ultima prīmīs, nōn ut, sī solvās postquam, discordiat aetrā. Bellī ferrātōs postīs portāsque refrēgit, inveniās etiam disiectī membra poētae. Hāctenus haec aliās iūstum sit necne poēma, nunc illud tantum quaeram meritōne tibi sit. Suspectum genus hoc scrībendīs dulcius ācer ambulat et capreus raucī male cumque libellīs, magnus uterque timor latrōnibus at bene sī quis et vīvat pūrīs manibus contemnat utrumque. Ut sīs tū similis caelī birrīque latrōnum, nōn ego sim caprī neque sulcī cūr metuās mē. Nūlla taberna meōs habeat neque pilā libellōs, quis manus īnsūdet Volcermogenīsque Tigellī, nec recitō cuīquam nisi amīcīs idque coāctus, nōn ubi vīs coramve quibus libet in mediō quī scrīpta forō recitent. Sunt multī quīque lavantēs, suāve locus vocī resonat conclūsus inānīs. Hoc iuvat haud illud quaerentīs num sine sēnsū tempore, num faciant aliēnō laedere gaudēs. Inquit et hoc studiō prāvus facis unde petītum, hoc in mē iacis est, auctor quis dēnique eōrum. Vīxī cum quibus absentem, quī rōdit amīcum, quī nōn dēfendit aliō culpante solūtōs, quī captat rīsūs hominum fāmamque dicācīs fingere, quī nōn vīsa potest commissa tacēre, quī nequit hīc niger est, hunc tū, Rōmāne, capētō saepe tribus lēctīs videās cēnāre quaternōs, ē quibus ūnus amet quāvīs aspergere cūnctōs, praeter eum quī praebet aquam post hunc quoque pōtus. Condita cum vērāx aperit praecordia Liber, hīc tibi commisetur manūs līberque vidētur. Īnfēstō nigrīs ego sī rīsī quod ineptus Pastillōs Rufīllus olet Gargōnius hircum, līvidus et mordāx videor tibi mentiō, sī quae dē Capitōlīnī fūrtīs iniecta Petillī tē cōram fuerint, dēfendās ut tuus est mōs, mē Capitōlīnus convictor ūsus amīcō, quā puerōs causaque mea permulta rogātus fēcit et incolumīs laetor quod vīvit in urbe. Sed tamen admīror quō pactō iūdicium illud fūgerit hīc nigrae sūcus. Lōlīginis haec est. Aerugo mera quod vitium procul a fore cartis, atque animo prius ut si quid promittere de me posse aliud vere promitto liberius si. Dixi ero: quid si forte iocosius hoc mihi Ioris cum venia dabis, insuebit pater optimus hoc me, ut fugere exemplis vitiorum quaeque notando, cum hortaretur parce frugaliter atque vivere uti contentus eo quod me ipse parasset. Nonne vides salvum ut male vivat filius utque Baius inops magnum documentum, ne patriam rem perdere quis velit a turpi meretricis amore, cum deterreret scettani dissimilissīs, ne sequerer moechas concessa cum Venere uti possem deprensi? Non bella est fama Treboni, aebat sapiens vitatu quidque petitu, sit melius causas reddere tibi mihi satis est si tradita ab antiquis morem servare tuamque, dum custodis ego esse vitam famamque tueri incolumem possum simul ac duraverit aetas membra animumque tuum nabi sine cortice. Sic me formabat puerum dictis et sive iubebat ut facerem quid habesse auctorem quo facias hoc unum ex iudicibus selectis obiciebat, sive vetabat an hoc inhonesto et inutile factu, necne sit adubites flagret rumore malo cum hic atque ille avidos vicinum funus ut aegros exanimat mortisque metus ibi parcere cogit, sic teneros animos aliena opprobria saepe absterrent vitiis. Ex hoc ego sanus ab illis, perniciem quaecumque ferunt mediocribus, et quis ignoscas vitiis teneror fortassisset istinc, largiter abstulerit longa aetas libera amicos. Consilium proprium neque enim cum lectulus aut me porticus excepit desum mihi rectius hoc est, hoc faciens vivam melius. Sic dulcis amicis occurro hoc quidam, non belle numquid ego illi imprudens olim faciam simul haec ego mecum compressis agito labris, ubi quid datur oti in ludo chartis. Hoc est mediocribus illis ex vitiis unum, qui si concedere nollis multa poetarum veniat manus auxilio quae sit mihi, nam multo pluriesumus ac velutiter Iudaei cogemus in hanc concedere turbam.